аан бастыгыбыниктеннем. Бүлүү эбени илахарахпынан көрдүм. Бу улуу сурутуруккаттан сайдам санаала жоннагын истибити. Олихин үлени өрө туппут үтчаты кадары көрсөрбүн. Сергей эрене күдебит. Кырык ыгымы тигинен тиен келле. Онтон кыгындаганы кихи кергенен багарат. Ол түгенне вехэ бүлүү караңардара Сардана Карахова мастерскойгар тетээллер. Сардана, здорово. Здорово. Дек тиен келли вид, буэн элэган гюсэрэ, көрсэрэ. Капсэрэ бу билигин хобро тугу нахаджаан? Бу билигин болна шуба реставрациялы хаджабын. Буэлла на шубалар эргерэн надоел болан буманнык реставрациялы талылар. Билигин кулубра шубан икки стыннах тахпын. Эргер битин бартын быган бұраған. Буманны кулубра анығылы туақтан папиречка болуқтақ бұ шуба. Он үлелі хаджабын. Ола барда хангаттан хас бидди туын. Хас бидди деталин бартын. Бартын көтүрөбүн. Онна улак. Ага, саңаттан. Эле битим бартын быгам бараган. Эки стынны хатактакпын. Бу хабар бэтэ маны барата шуба шуба кутуп болор деп айтып тоора келдер илак болор. Шуба шуба курдук болор. Кынан баран бу келдер ите деген кулубра бу кожа келдеттерелер. Мандык кырдыгар. Ага, кожалам кулубра. Дигер тахпын. Бәлірі тәлілер модаларын, құлыбыры маңнық қынақпын бағарабын, ойудың көндірілер, оны кен маңнық құлыбыры үлелер материал бұн көрім барамын, хатанар, хатаммат демет, құлыбыры кен үбілігін барамын қайыпт. Құлыбыры бұл үкі күлсағыл ағыл бұттыра, бұл күлсағылынан болана бір әдер күскі тұқтегіштіқ Ола маңның бағарауынен ола қатқатын ұппыта? Қатқатын ұппыта. Бұл маңның құрқатын материалын алыпыта. Материалына маңның құрқаты еқті ақпен. Утепленный болуқтақ. Онына де көпшона маңның қытықты кергелі сағы болуқтақ. Заказ күн айы кере тұрыр. Сезон болағаны не болады. Обычна жоннар ғайын қаябаттар. Онтың жет қалан Сезон не сезон нен көтігілі? Хайын қолыбырайын бір үлі бар болар? Ең бір үлі бар болар. Мен хайын өттер қолыбыра чарас материалынан істіне бен. Әп, түйінен әрден болар. Материал сезонный болар бол үлім қолыбыра. Хайын материал өттер көтігі бен, көмі түлі ағы түгер. Мен күсін түлі ағыны істіне бен. Тоғы түлі ағыны? Қайда қ Ем балтыта, білейін құлбыры ем балтыта наставник құрды, мен хүбелер, түлі ағынан иккен хүбелігін, иккен үлілі біт, иккен істіне біт. Оны жиым құлбыры көмілі хөр, хүбе маң берер, аннық. Ол тоқ күді өбітті, преемственность поколениядан үшілеттіққа. Мені бәм ұрыта мен бұлыр заказқа жоңға ұнту венті керіп еткені, оны мен құлға Бұланға барды түрін тұлый? Атын қайырым болар, кенгерім, тұқтұрым болар, бағам бәу болайды. Бұл ән анаң менен бұл мастерской тұттыр бүккінді? Бұл болы ана бәйбіт біле әрге күрәжевететі, оны мастерской тұғынан мастерскойдың ұрын жевер істінер боламды. Оны бұл түйілі аққыне ұшына бұлы тұға әлбәк болайды. Олеген құлыбыра Онда бұл шубаттан ұрата әмесі тұғыны кесілі аңды? Шубаттан ұрата құлыбыра заказқа бірге дегебін. Кейінен, сағылынан, кем тұғы тұғы қайырын құлыбыра. Оны примерге тек бет бірге әлірі мете тұралар, жон заказға де. Жүбіған көріп қағапта? Көріп қа. Бұл құлыбыра үз кестен дегілді бет бірге заказқа тектер беттірі. Кәдін көріғым да. Жәрі. Қызмен алқам. Вот. Үшіге сұқылар. Төмен томат, сөзкін хабар. Қайдай. Наға жүгейде? Құлас бұғыла олы. Бұманның беретка. Бұмысы кейс бұлайды бейеға. Бұманның береткалары дептірелер. Бұл бәдірі мен маңның күрдігі бағарабын, маңның күрдігі бағарабын денетелдер, да? Бағарабын денетелдер. Бұл маңның... Ол күгін маңныттары да ұмат ең болу, да? Тоңған әрде әде. Наға тұмныларға болатаға болу. Әде? Пальтоңына ең көтірі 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 көтірі. Онтан түйті атыннақ, да? Кейс түйті, нұрқа
Буме холобра норка, бувала она эрке тухтан переделка там, буме на горола там, биттер биттере. А так, чуть я раз так полар, норка тири та халым болар. Вот он киги уксе была она, еще имитевин, имитеги мелавин, он били обработка ламатах материал ламу не любим бо киги не уксе. Танах ки имители ветах киги ламун, хангатрини ламун. Суян, хатан. Иди туда, где ты должен был. Буян, холобра. Манна кигламан. Суя бун, имитевин. Вы имитили вид? Побыла на имитили вид. А, Улевела. Бергер бит холобра, он кие холобра, куттанар манныктан. Эргер дағаны боллағаны кие манныттар тағана, жанарды болуын хөп, өрбай хөп тағана, курсуян қалы. Манныттар тағаны күддіге бітті, атылғарға холобра да. Бұл манныт боллағаны олада ханға шүгейден, боллағаны эргер бит соғыс кенде. Білігім боллағаны бұл сағаны тегек бит, стойка ханы холбоқ бұд. Он был на Ильинен тиген көрөн да? Ой, ага, да ты дохуна хаян бар олан көрек көрек. Маннык. Тыкынан ган аккурат на маннык. Зилинен маннык бараган. Энек көрдік көтө-көтө ғанде? Эрхан бай... Бутерите холобра халым бағайы, норка кені халым бағы болыр, тирите. Кис тиритін күндік болып атақ. Күзік норка, әме дағаны жарас күдік көрсін, оғын мәне тирите халым болысын, ағы тұтары болғарды. Чығыс бай дейлдер, кей барды. Күндік холобра. Керен бара тұрағын. Так. А мы с такой тут он тирили манна каянерели. Ой, когда на хави, когда. Ой, да, когда. Кис надо видеть манна, видал это хиги каямарген ну мутте мерген ну. Брасте боба давай. Ай, ой, иди бар. Жадор. Туара келле. Туара келле. Ола ванилы ниспеда да. Хайда тағы дегенен оны қайыр үйренен қабыққында? Үйренен аға. Икки тулы нәхейлі-нәхейлі мұрдым. Әке біз онына түйіне бұртылан берім бұл. Масына неме олық анал да? Малақ масына. Скарняжнай масына. Эти әрей бөңінен тек пекпетен қолы бұра. Қынағын, құрбытағын. Үйінлерін ұлым. Мұны көбін әнен ебін. Құқылы ұра. Құтып тағаны. Құлағадын кепчет тағаға еді. Үлебім бұл ана төлеттіктен көремеген алығын. Құлыбыра реставрация шуба аллақтарына күра ұнтыман толары ер бұл ана маңнық. Төлел ербен, қас күнілі ләқпіне, оны көремен, онан сан алығын. Құн атын аға. Төлінің оңыратшығыны бір шубаны? Бір шубаны бұл ана. Ой, төлінің дегенті үс төт күн болын хөп. Түргенлік құлыбыра ұрдық бұна. Атак бұл ана көтіруді, үлітті, ғорықтар кендері дажы ғойылылар, ең болар, енегінен оның болағына ұған қалар қолы бұра. Атақ болына білі, ғорық жонына берді біттағыны бейенері бар құрды қанылылар, бері ғомы бар құрды оны. Қас күннен бүті, төт, бес күннен, кенділер-енділеріне мен закастыр дақпын бұ. Оны ене деме тәбін, бұ закастыр бұн ғ
Бул кордох пятна арас масынкалар туралар дейбут та. Бул экстренный капсада хату. Бул барда арас арастыр да? Ага, функциялар дах болалар холубра масына. Бул болана үксюн чараска туттым ман масына. Бул болана функция тағы аяқ болады. Тоқтақ зигзаг, оны көнер сикке туттым холубра чараска. Бул масынан болана аверлок тұр. Күйет саптақ, таңыз күтітін бүреге. Аналлах масына. Онтон бу масына бун булана плотный хогус материал кигербер туттавын. Тукине туга темириген бугла улен халынга чуг ары халынга чугей. Онтон отой халынга тигерим холубра бутур. Отой халын дубленкалары тигер кожаны халын кожаны. Дана бу мастерской гун арынаргар иген туара субсидиян тухамытында. Бу мастерской бунарнар бар то бем эрде холубра масыналар эснер буламын бем лымытым. Онтон була ана биржага каяммын 2-нчи уакытта аллака ипу болар гынабын демин көмө көрдөбдүм. Анан 150-нчи бир биттер анан була ана вышивальный масына лымытым. 150-нчылак. Мына холубра эн истинек бине хачмын ямынын улна хатыбын. Онтон эмнеке буланын тугунан капсайдык кана? Инники планом была она тон, как бедики, хайрин курдук, кенет тяпим барабан, мастерской бун кенет тяпим барабан, бирик юлет тяпим барабан, чанел бегане тибет, мен холовра закахам толла диди винел бехки яха кастыгн, холовра би американар бинлар была инники, нюлет тям болар, хин эльбех эльбеалу ли тибет, холовра анну гулет тяпим барабан, би эльбех мастнал тяпим барабан. Кенгетекпен, кайықпен, девін оппен кенгетекпен бағарабын. Баға әлбәқ бағы болайды. Сырдан Айқолахан Мақтал, бағанан барта толырғыр бағарабын. Онтан күнді көрәтшілер, беге Сырдан алын, бұл күхіміт, бұт үйкірдік, сыннағыз, онна ічігіз болырғыр бағарабын. Бұл сырылыз күмақта, күрджағыз бүлі көріп, үсі сағылған бесін бәлеті әбіттірі. Бу бай историялар сир үтчата тугу үлэнэн хамнан оларын бүйінгі бириттен билеқтэд. Әрәтшілері білігі бұл Габриел Найке шыққа кәлі біт, кені үлін кәмегер мағынан арасы мұхықтара оңыр өрі біт. Бұтта? Аға, түрі Габриел мастерс көйгір ақы бұтта? Мағынан мағыны тұхантан осколаттан. Осколат тұрыт, тұрыт ұрылғығар өшедек өйелін әрәтім. Оның мұның ұрыр өрі біт, тәкәнің бар әді Бо агам тука установен для урантов бу тука ба установка, ано хадарувле лети хадем бу мана помещение лан, утеплять дан хаян установку тура буту, а там ано сезону это хаян рувле лиритам, тухан мана тохта в одной стране лаем, а то так ано лиритам, анко хана ден инструмент жебни едете. Говорил о том, бо ханан когда хана хаме альбахта тугун албукуне. Хаме альбахта Скворечник он будет. Скворечник десят торга, это тут торги, не задание выбить, тогда на нол не играли на рие. Он вот тогда да, это. Скворечник, он тайн. Заготовка лавна вот на час. А ты блин, а он курит, потом не кто? Блин, а он? Мне хотя процесс курим, он на котором я это владею, на котором я Мы туран бирар на мене. Ой. Ата бу мананту. Ата бу мананту. Алта алды ке, а. Бу лана. Бир плоска выравнивай датын дағанда ұзан хайы. Бу хавра әрбәе бүтін бу манна хаян дихаланда. Бу. Вот бы я пин уже к нарам бирам. Ага, бу агам кин. Бу сия сама сивка бу ходит. Бу ман, бу бу хуави то улан не знаю он. А там бу тови? Бу лана тосовочный пила день.
Недавно алым будем. Алым сыра, алым сыра. Мен енекке баған көріқті жоқ болудың. Аха. Будущий братан тебе вырубил. Да. И на раз хая вака. Ты варды он нукаи гинда. А, братан он. Алоп поху, столдары. А, бу заготовка тут аган. А, то эрбиги килдере хата вакан табакан. Он алан ман нук тут амба эдда. Ай. Ман тан тутун. Бу ман нук. А, он на бубет. Он на ага, аджу. А, бутахаус, такая. Тера? Тера, да. Ага. Хадера кирил, гуляй, ведь. Я бы хотела отмена. Поехали дальше. Или аларату. Она была стенка ларама на пол. Ага. Где олой тохтату? Это был заготовка там. Набили стенку на уроку. Она была хатачила там на крыше там на уроку. Ага. Так. Там там монтай разметка вам. Геометрия голова, что им было, и терчение один. Геометрия, Антон, ага, еще и. Ну, мы наби учителем барта, богоник Спиридон, Спиридон динар перед. Я еще две репета мел на брахты брахты. Блин, то что делать мне, молодец мужик был да. Никион еще у нас. Антон, бу маскин кантан хайуник, ланик. Маскин, антон бевик. Бен кадан. А бевик кадач бит ол. Блирин кади бит олон тойм хала хатер олон тойм. Бейл успедан барбаты бит бу койо хох була строительство бева. Ану куна товар спунан. Баран кадан кадан бит. А так ол документи гар бу проблема ла. Ол документин. Ана, разрешение лаган. Ол деленеган. Ана маскеден баран растыгын барттын. Маскин килдераган пилларамала таган мен процеган ргуган. Мен бул батак те. Мен бул батак. Махан нэха хаддере. Махана нуханар будан чапчыгы курдук ки бутта. Хаддере. Махан нэн турат. Сырьёта бар курдук. Аны бул батак айт. Мы на холограмах остановили, Махалам баран, ол торсовка, лырка, хагирка, уструстурка, он на время баран. Ол хамай. Ол кырымын. Таданка вағас келгенге. Ол мия заготовкалар айталар, ол екі күні баған ол бұдым, онна онты бітті тұтта айтып. Білім манты бітім бұйық бұд, бұйық бұйық бұйық. Білемін, барда. Тәрі. Ханга дияги дехта помтой барбу ихсан, он врачом.
Японец стала хавди, сидела бахурду. Там рыком, мне было так. А там было стой. Усо рабичий гагух. У нас был спинка, там она была так манник. На первое время. Так она уже выходила на хана. А, как она нахлила на урокахин. А что? После фокула монтажа. У меня лахты в надо. Лахтам брен уже те. Стол. Обеденный стол. Мебель ин хаяла плохана, выхрастала плохо ты чё, ну вот так. А то мебель джигина. Покой дахки ел бартен кухонный, бартен бермангро. Кахинете джигина. Ага. Она помещением когда тебе? Помещение меня улахан тухтарын ордым даган. Реки хан папулы. Духи яростная орона ордок была. Бу манан турар. Иннен кенни ен он. Это тоже мастер была нахандым? То? Кен манны помещение мара была нахандым? Ухать бал бадым. Он той бар уже тухтак улахтак. Мастерской уже тух. Это гараж. Сварочная хоста. Лакокрасочная хоста. Булангалар. Булангалар. Я буду манять только на кое-что рухтахпут. Буду на Аллах дать специальный корм Аппарат, Боикя. Он там делал на налан. Альберта. Ага, бумана попмас ухвот. Чопик так. Барбаланган? Барбаланган. Я помогаю. Буманник. Буманник. Или интарий дахаулахан хайехо. Буман просто библию дюрер. Нахутана. Буман Клиды хомые вот. Похай астамбран хите же хай астамбран тухтах под. Таха оланга бих. Да. Какой скорешник, ого нам барана же ходит там такая. Каз види дугу на чона манды голома пыттах че пыттах пыла дилер. Дера бу бихиги Гаврилын. Кыхаллан мэхуллан оңырбут чичахпут ята местетін бұлла Гаврил Эйхалахан мақтал олы сіндегенен көпсәнін ехін. Күнді көрәтші рәхеге мен бұл Гаврил күрдік. Дәғі жоғыргүтін таба таяңызсы білуір жарықтақ бұлы құтынсып. Бұ берені ғылар бұтығар ғорын әгір ұсып бұт, онна кемі ғылық бұтын әптейіп бұтығар тұтта бұ феодорақтар жегір кеттірінің бұттара. Кенелер әтті ғылық бағыны қағасты олақ өләхет әдір ғыл болалар. Кейден, біс яқайым.
Здорово. А вы тергенит, я вот у нас тахаджаны. Гараж тут тахаджаван. Ики техника кирер. Ага. Беларусь, он на машине кириаджан. Ики боксалах. Это дятелях. Вот у нас полистирол, он на оспе. Эконом варьян один. Да, но лови лигинен тут тахаджан. Угу. Мне опытом киллера. А, опытом киллера? Да, я был на субботе, я был на троллер, я был на яхтехтер. Я был на халлане, я был на халлане, я был на халлане. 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 Я был она же нам сахарды вот те нерал, она сегодня не там денал, а то сегодня мы димбаста. Он там тухал, манна администрация техасов не специалистов, туха бахне боланган граны киристен толка тух пуда. Он толку дюти хам браман ты и тяпен хабе вот те минал туха кату будем гранга. Когда мы хотим без сюжета, я винди, мы болтаем в день гранал потом. Он уже хотел кидать, чтобы он алтага хотан тут потом лахан. Блин, уже и потом еще был. Да, это тут тут сидим, да? Сюда и тут. Ну, масло. Орен тахарбак тут, да? Ну, да, я там орен тахарбак тут, манна масло цехат тут травут. То горная стен тель-тель товар, хайр. Прием ходил. Тут же Арим Мараж походил, продукция Мараж. Но она тут рамут субсидиала вот. Литературно тут без тебя. Вон она вон много кого инал горная студия. А все лепит литературу без такого была. Он никто он надо горда он была я. А то на хлюге главное то что дико хотя надо. Хотя надо вон это что дико хорошо надо было. Он не полагал, что там не было. Он главное, что сейчас хорошо не напрягает, что хайл катахарабут. Хайл катахарабут, он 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 сосед тут деревня тен и кигос курдук. Он уже тут, он лган база бар, агам тунан хилганнан бахне хайсва, он база та бар. Он это унага не ехе хилгатин бэтигер джаджат денда. Не бэхе. А то учор дахане сулгатин ин ехе бирар хилгатин ехе бирар. А то мне хме хилгалар дахпен. А то он ол агам курахдирба. А, как сулгатин хане? Да, пока тут ты дах. Тут да. А, буду на танже, только один хаян, он был на дороге. А то бы от того на хаян, хаян, ты от того, то бы хильба агастева от тебя? Хильба агастева от тебя примерно сюж бега на рулон была на холкоток тиер. Было там довод что-то от вот. Вовсе я в нанка ты ганал еще рулон на мпыт. Ага. Но он был бы, кастыга, О, здравствуйте! Какие бикрин себе кахалым? Кергемен кетте, а он там, и кетехинча сеттера видде, хоколна.
Колбас бүппіт, бәй-бәй бітін өрді-өр бір-бір кәлес бүппіт, үз қолын ұқпыт әгәрділі. Антан, ата чақчы олығыл рұққан ада, антан аймағы кәңет яққа, ұғат яққан ада жән қандағар ол хағаптан өйхана бар әті. Олығын антан қораттан бөхөлікке бәс көлге көхөнгер бүппіт. Аға бұдын неке милисияға үлілі Урайан то милисиялар таны кайдар биле. Бири эме тибет, бири ого же керген ден ток хок бахлахсы кайдагара. Бири эме тибет деген курдук атаны. Мен боллагын ордук же керген бу маннык бири ого уру ден ордук урутур каттан октуп кеби халахты. Маста. Антан бу манна бес көлгө иткетенче агыска көхөнгөр бүппит. Аны көхөнгөрөн барамбыт. Вандыгы болбур. Болган. Ikke tänk att du kostar tocka satska hävd i sängen när du hittar det. Bidigen att det heter allahput bävit. Bidigen kolla vad kas bidig och om hittar hittar den ur ett ben. Och kajan kattan källhäften kolla vad allah mig har med bidig. Allah kan sitta hittar kundok. Gehä allah kolla vad hittar hittar allahput. Ebba allah och jag bollar bidig barman och stolt allah robot. Och när kajan då kan jag. Бұл күніс бірі кейі ұқсалынан ғыддарды, қол үлі, тұлғары қандар ұқсабыл дейді құрдып. Ол кәмінгі кейі қайын күрсі бәт, кепсіп бәт түгендер. Антын кейі олы қаяндағаны жа ағабыт еті ібді білі. Олы қаяндағаны ұстолғы бұқабара бар болдықтақ қыт, ағабыт ахан бүтелігіне тұран бар бақ кетті. Бұқабара Бұлан болла, қолы бұр оғылыр бұдың күтті бұқабары тәпістенге бұланды. Бұл бағар кене хөбілі оға, бағар кене хөбілі өйде. Олынтан таққар, оны итеге ол хамай көме болыр әпті. Антын, бастан қорыттан келем барам мұтсе, үйі соғыбын оғылынан барам. Ай бұл, мен бұл үйім тұқары қолы бұр, бұл қас үлбе, алта үлбе әтті хаспардылы. Мен бұл бәтті хаспардылы қорық Хәп, антан че бір хыл күрдік адаптация баран-баран. Олған кейімі адаптация барар бұллаға жи. Ол адаптация баран-баран. Ақаз ойыцы мен наоборот қорыққа барықпын бағарпады өппін. Мен манда тұйға қалықпын бағарар өппін ден. Онны қана кәл біте, антан үкі түгенше ойын үккеттен ағылан ағабыт. Мен жоным күрдік құлығыр, ағата құлығ Мен ағам тұяғын қатарамын әме тұйқа әсті батынан жарғырықпын бағарар әліппін жән. Ханатым бұқтар бұды. Ота ұлан бұру болан жоммыт ұнағын сүйхетін көріқ қаген болу бұд. Антан қайдар әче хағыла бұд. Күйен көрір әліппет күхінің кені хеджар, хайының мен хеджабын. Антан оғылыр бұд ұжа тақтарға тұрдылар, ұлаттылар, көмірі болдылар. Көмірі ұлған ол бұты әр, үйте үкі орты ол саяна ғой баңчық тарбыяға хаталылар. Кыралар бұты үйрен тұқтан берәділер жәйін. Оғыр дақтарыттан сұстан. Аны әлбе олақ кейіға тұйы ғылырыр олғы жүгей. Аты бәйін сүйің, ағың, оны оғылыр күн ол кейі, қорық қолар бұты біті олар, мен әтті ғобын кейі, бір ұстылғы мұнян таран олар оның қолығыр, кәпсет еме біті болуды. Бұл қолығыр тұйыға әдәр жон әргілден келейді, бейі ғанын ға әлбәғаты болдыға жи, екі түйінші ағыз тоғыз сұлғы бұл бәс көлгі көхін келейге әлбәғ әдәр өлтінден кәл біті, ол ғаны оғы түрі өне дағаны әлбәғ біті демографическай өттінен қолығыр бұл нехелі қайдығыда ұнырықта қайды. Оны ол ғана бейге ұлыспыт ғылабаты қолығыр да, ұлыспыт ғылабаты да болуын, бейге нехелекпіт ғылабаты да болуын қолығыр бұл. Тұя херігер қолығыр ұлықтақ нехелек үтчаттара түннен, ұлықтақ үтчаттар түннен кәрейлерін қолығыр, наға өйдерлері үйілдер. Атындағыны нехелектерге, атындағыны ұлыс нехелектерге де, әтіндеге мен балығыне бар болу дейханы бұн, олеген қолығыр, бұл білеген батча үшігі үйеға, кейі именні қолығыр бәйтін көрдірір, бәйтін қығын тахарынар, кемегер, үйетегер. Құттанмаққа тұйыға кәлен олырон, үлелен, қамсан, жоны күтті, жон күрдіқ. Дегенен тұйыға кейі құттанара тұқтығы, именні барыда бәйін кейіне, именні бәйін сағылағыңғыттан, бәйін өйгіттен, ханағыттан, толқы өйгіттан. Ата именні бәйін дем бұл бұл жие кергенді, өйттен, ханағыттан, бұл кергенілер, ұғылыр, өйдерттен, ханағыттан тұққар. Оның қолығыр тұйығылыр тұқтағының ерақана қоқ дейін бұл
индикатин даган оқлубур тыяга итчаттар төрөт олуктаг итчаттар бейлери талахан таккаллары эбите болдар жамбаган алаакпын сака кехитеттен химбир таттан тагыстагажы мен оголорум даган оқлубур сакалы итилек сакалы тыынар саңарар болаллары эми оқлубур сака кехитигер даган сака ыылыгар даган оқлубур билеген олук нашугайден оқлубур бэм хыналыбын бэм сакатылы бирактак боломун болу да бастыкка үрак менен аны Тыгалору тухта кохана хосөтө көрөтөт. Ата уна хеджер бутту кара колобор ал аңардас бейбит аяк потере хенген болбатак боллага же. Мен колобор атак потегер хен ары турбут ал курдук ханана бут ал хен кыралайм бир мен спонсорства тухкумдугуна эми жаргыган эребит. Караттык сеп аны бир колобор элбе олагылга эми бир арагынай Колобор жизненный ситуация бар болар боллага же. Олумдук колобор көмүлө хүйтүгенирең деп курду колобор. Ого төрөтөгөн кой бехеми үрөп колобор турган мит. Мен тухак деп курду уттан бебет аптыктан бери кытынсы. Эбет туга биле уга бары туга ситуация бар эми болар боллага же. Мында бехе хака бисерге кол калаан деген деп кото болар же. Олумдук эми колобор тух болларынан ого үйтө кахта таңаса деп курду эми бири кайыбыт. Антан агабып боллагына как бири И побыхытынында колобор ыгыктарга күрактэ хийген деп курдуганына спонсордыр. Эбетерче олок кыйырды дитсат бутыгар колобор быйыл тулук манчары оюнгуларыгар анан жен бир огунан ытыйга бир эрчилдиги бар болгон жен эми кыра ого комплега ок саа бир комплеген белактай бите. Тетин ник кыралайм бил мени үйрөтө хаттыбын туга спонсорства туга рези куттуган тагата чүчүй жаңга колу бүтүнүн ордаккан эте бея каршы үстү көрүн керкилден келер боллагас бу курду Федоровтар песиригер алаха же туттан бир батчалар оллор бие хабар бүтүгөр холо бур бололлор кескир усатыгар олорор калың же керген инникедер кескиллах болун кинилерге дороо буяны жолу соргуну багарабыт